Wala Joan iti kalpasan iti eleksyon makita nga nakikita manen dito kakabagyan iti Pamilya Marcos babaen kini Mayor Michael Kion ni Congressman Angelo Marcos Barba kini Governor Cecilia Arneta Marcos iti inaugurasyon iti San Nicolas, Ilocos Norte iti laing Sabado. Imuna nakasangpet iti venue ni outgoing lawag Mayor Michael Marcoquion tayo orena iti sangpet iti kasinsin na nga ni 2nd District Congressman Angelo Marcos Barba. Makita idol Joan dati inda pa naging nalamano pasarito nung pagpit gabo do tao na talaga nga makita dati ili damet nga agkasinsin nga nagkita iti inaugurasyon na ginabutos ng opisyales iti ili ti San Nicolas, Ilocos Norte. Matenderpay ni Governor Cecilia Marcos iti event ket adami tugundaway na paginalamano da kini Mayor Michael Kion. In one frame idol Joan nakapicture da kalpasan iti of faking iti local officials ket makita iti ragsakas lang awan ti liday nga napasamak ni Merculo diket naragsak tegunanan iso na may sa team player may sa athlete iso nga amuna iti rikna iti maativ iti may isang laban idol Joan. Iti datanga kanito makita met idol Joan nakadado dagiti napan naki-picture kini Mayor Kion iti ilit San Nicolas, Ilocos Norte adagiti mamayores local officials kasama na iti opisyalisti barangay iti ilit San Nicolas, Ilocos Norte nga nakendingay iti atrekada ni Mayor Kion iti reta nga gundaway idol Joan. No pay awan ti nagpa-interview makita latay iti ragsak na met naglinangen iti reto inaugurasyon iti Barba Bunwan iti iliti San Nicolas, Ilocos Norte. Idol Dennis Alipio, Tatak, Armen. IFM News. IFM News. IFM.